Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, panglimbakan COVID-19 nasional nyihnayang penedunan ring tanggal 17 Agustus sane lintang. Wilangan kasus harianipun mungguh ring 5.000-an diri. Ngenenin pasien padem kauningin tedun, yening saihang ring rahina sadurungnyane kantos 25 diri. Pawehan inucap tedun ring 10-an diri. Asapunika taler panincapan pasien kenak nglangkungin kawentenan kasus anyar. Wilanganipun kantos 4.000-an diri. Anut saking data Kementerian Kesehatan, nyihnayang pawehan kasus COVID-19 kantos 5.000-an diri, dadosnyane wilangan kumulatifipun langkungan 6 yutaan diri. Raris pasien kenak kauningin 4.000-an diri. Selanturnyane pasien padem kauningin 19 diri. Indik kawentenan pasien COVID-19 sane kantun karawat, wenten langkungan 50.000-an diri miwah suspek kauningin 5.000-an diri. Diah Dewi, Bali Post, nguningayang.